Tohia ai ke he whakiloanga mahuinga he aho oa, ke he whawhanga pepa, he whakatewhano ha New Zealand, ko iki pole mai tau motu I whafo ko Winston Peters, ko whakapuloa ia, ko langmatai e New Zealand, ke omoi moi langmatai e Niue, ke palana moi talanga, e whale whakawhili fōu I alofi. Koe whahitapu kua mole ne hoko atu e lilifu palemia ko Dalton Tangilangi, ke tā whono mahuinga mai palemia ha New Zealand ko Christopher Luxon. Iki pole ko Peters, iki pole me tau Puipuianga, Judith Collins, mai hana iki pole langmatai ko Chris Pink. Pehea Peters ko e onoanga me tau ahi mua ha Niue, ke matutaki me tau motu he atu Pasifika ma New Zealand. Koe maua ka fuanga ia e tau langmatai ki lalo hifo e tau whakahaloanga hua ke lata me tau atu motu. Kua whakapuloa e New Zealand e tau punghala langmatai, mai tau weweheanga na hua iki mai wahaloto, SMEs, ma Niue pihia mai whakawhetuianga, mai Business Link Pacific, BLB, mai whale tope asihake ha Niue koe NDB. Ko ra tope nei mai whale whakawhiri fōu, ta maua mai New Zealand mai taunga hua lalahi koe whakahaloanga New Zealand International Development Corporation. Kua maua tuai he lilifu palemia ko Dalton Tangilangi, he whai tapu kua mole, tolu e whakiloanga lilifu, ko I tau tohinga hua mai he toko tolo e tau motu he mraho he nofo atu a ia ki New Zealand. Ko Sakia Samuel, ko e komisina tukolunga fōu ha Papua New Guinea ki Niue. Ko Kev Smith, ko e komisina tukolunga fōu ha Kanata ki Niue, mo Mana Novoa, ko e ambassador lilifu he motu ko Chile ki Niue. Kua whakatamauni a Niue ki ngā hua whakalataha me tō motu nei, ke whakamaloloa ki tō whehanga ianga me tō motu he lalolangi. Ko lau tōlu ne whaki la matai mai, ia whakahalo ki mua e mo ui e tō ngā hua I Niue, pihia whoki me whalo tō ngā hua lalahi mai motu nei. Koi whahinga hua takatarai motu, ko ale atu ke he tau tangata he motu nei, ke langmatai e kumikumianga ke he taha akau tupu vau, ko ia kau mai Awhelika. Kua potoia ke he tau akau tupu vau ke lea lahia ia, ko ngā hua e matakau he whainga hua takatarai motu, ke lali ke mau e tau akau nei. Ko ia e pulotu ni leweki mo e pui e takatakai motu ha Niue, ko hakar tonga tule pehea ia, ko e amamana ke lo tūru ke whai palana ngā hua, ke ulu moa ki mai tā mase tau akau ke lea nei, mai he motu ko Awhelika he tau nei. Ko e amatoru nia manako ke ole ati ke tau tangata he atotolo mutu. Ka pehe po ke whai akau pehe amatoru ni ki sia he amatoru atau karakarakaina, po ke whauru atau wao ni whao atau amatoru gei. Whauru atotoro hane I loa atotoro ko e tanga mimi, se whakailoa mai ke amatoru a whainga hua, ke mea ke amatoru ke tausia I tā whakahaloanga, ke o atu ke tāmasi e tō akau ni. Tonga nini ki sia amatoru muka e pohala ke ki sia akau ni, furuala hana fish. Mai mea ke whaini amatoru ki sia whuki wharumongo he tau lau, but tonga nini ki sia amatoru na eke whuki ni lau ke tā tai ke wharu ha tau akau atotoro ni takai mutu ni tonga I mata. Pehea tonga tole fuafua pehe lingata mai e akau nei ki Niue, mo tō whakamanaia e takaina. Ko e fua mimi po ke tanga mimi nei, ko a kau lahi mai tau whisi manaia launu fua moni. Kai ke he maini hana whawhanga, tala hawai ko e taha kau tūtukolunga, he tau a kau ne tahe seo he lanulangi. Ko e kau ne mua e hanga hanke lea, ke he tau wahenga a kau tupu vau, ko e kau whakalawelawe whoki ke he atu Pasifika, pihia ki Samoa, Fisi, atulunga, ko hoko mai whoki ki Niue. Ke hoko mai ke hau nei, mo e whalu matoru tonga hua he whakaloanga kiskaina ke he tau kwa mare. Mai ke matoru ke kisia, mo e tuhia hifo ke matoru atau pepanga hua. E whalu te e mtakawini mai ke matoru ke tuhia hifo e tō mtakawini mua e akau ni. Ka e manako ina matoru ke huhu, ni ke seke whai mtakawi fo ke matoru ne nā kai kisia he tō mga hoeni o atu he tō mga matanga hua kiskaina ia. Kua uhu ka mata tuai he pongi ini nei e aho whakamua ke tau se e whalua kumikumianga ne whakahingoa koe steps. Ke lata moi maanga ko makefu, whakahoko ke whale tolo he taha whai he whale tapu halau tolu. Hana ia makatano mo e tala ia. Wai kumikumianga nei,
Ko tause pawaki ke maiki he tau ngata ke iloa e mahuinga ke tause tau fuafuanga ke lata mo e taunga ngao nā kai pikisia. Ko e pulotu te kitaki tau whakaholoanga mai tau ngata mai he whahi malolo sino ko Griselda Magoia pehea ia ke PCA News ko amamana ke lo tolu ke kisia onongo fure tangata he aho mai fuafuanga ni. Ko lo tolu ne ko amamanaki ke putoia ke loto he sivianga nei. Ko lo tolu he atu tau hongo fumalema ke ono fumahiva. So ko whita ni he maua mai e tau hingoa halo tolu tau matakainanga o sia. Ko amamanaki anga ni he mga honei ke tokolonga tau tolu ka hohoko mai ke tau maanga ka he mga ho ka hohoko atu tau tangatanga hua ke tau se ha tau tolu tau sivianga. Tau manatu whakaue ke he maanga nei hama kefu ha kua talia ke kamata e ha tau tolu tau sivianga ke he maanga nei. Ka kano ni ha koe manako e matakau ke kamata he maanga tosi. To kisia he mga hoi e tau mena ni kua lata ke whakamahomo atu ki mua. Po ke whakangahanga mitaki ke he tau maanga ni toi. Si whakaue fuki ke he takitaki e whano takitaki maanga mai hana tau lima lang matai. Moe maanga katoa. Ha koe halo tolu a moianga ke he tau seanga nei. So koe toko ua furu e ofisanga hua he whainga hua malolo sino. Ka poto ia ki loto he whakaholoanga CV nei. Moe o atu ke tau maanga te kitaha. Ke katoa e whahi tapu. Ko manako e whahi ngā hua malolo sino. Ke whakamawhana atu ke tau tangata i mutu. Ka matamai alu tonu ni hao fumalime tau tau he maui. Ke he ono fumahiva. Ke ho hoko atu ke lato mai fuafuanga ni. Ka matatua i matahola ono ke matahola ngofulu he mga pungi. Ke puhala ne uta ke hado tolu a whakaloanga sivi. Hoko mai whakamua ke alaua e tau ofisanga hua ke he ngutuhala ke whakamoli e tau hingoa koe consenta ia. Mo e tuku hao hingoa koe register. Tau atu ke tau se sivi tau toto ke lata ia mo e ngangau suka. Pia mo e ngako ne toke toto koe cholesterol. Si lalafi atu ki lunga mo ia tau sivianga ke he ngangau moko pata koe lymphatic filariasis. O se he mga hoia whai whakaloanga fuki ke whai anoanoanga ke tau nifo, koe sivi tau nifo ia. Ka osi, haka e mena whakahonge mai ka hae tau matakainanga tau tolu mai he pō tau mai ke tau stu sivianga. Haka vale tū la ne kua whawhasi ke nā kai whai mena kai ka kai he pō tau hau ke sivi. Nā kai maiki ke ngau e piri lole. Koe wala vai ni ne maiki ke inu ka eke kofia inu. Se ka ose huki toto, maiki ia koe he mga huia ke whinatu ke kai taha mena kai ne kua whakatoka fuki he whahenga hua, malolo sino, ke langamatai a ki mua atu ke tau matakainanga ne ko whita ni he moua he ngau suka, me wharonga ngau fuki ke he alo tola tau malolo sino. Whakaata ina ke moua taha kapinusi ke inu, po ke taha mena ke kai to tali mongo ia e tau huhu, ke he wale ke tōruaki he hata tōla tau sivianga. So koe wale ke tōruaki, koe fuafua ke he blood pressure, koe totoa ia, fuafua e mamafa, koe laulahi he tau kupu he manawa, pihia fuki ni mo e loa, mo e tali e tau huhu, hangau ia ke tau mena ni maeke ke whakatupu mai ia e tau ngangau nā kai pikisia, ke tunga ia e tau mena kai he tangata, koe kawa ni inu, koe tapaka, pihia fuki ni mo e tau puhala ni whawhau sino hata tōne ne whamahini mau ki ai. Ue huhu ke lata ni whakamahino ni ke lata me tau mamatuwhi whine, hangau ia ke ngangau kene sa he matangutu he no whangatama. Kua whakatū ai taha whakakuanga whō ke lata mo i wangahau matalima, ke motu nei mo langamatai a ke tau tangata he motu muitua ke he tautau sianga hani silani. Kua tau si ai he kaina ne naka i longana mita ke selinga Will Robin ongotou, whailoa mau ko pini, ongo fule tau hana he mui mo i whanau mai mo i naka i longana e selinga. Kua whakakoe ia e wangahau matalima i Niue. Koe walu e whai tapu mai whakaakoanga nā. Ka mata hau i neawhi, ko wahanga level taha a New Zealand Sign Language. Tau aho lotu ke tau se whakaakoanga, he mata hala o ngā he mga aho pungi, ke mata hala o fumaua he te pōla, ke he whale koloa ha Swansons i whuna kula aluwhi. Ko mtolu ne manako ke whakaako he wahanga nei, se whakaloa ati ke Robin, he whawhanga papa ke tu tala ia ia.
Koe matakau he taumamatua whiwhine Kerisiano ha alofi, takitaki he pelesiteni he kālesia Kerisiano Niue, ko lalo wifi salatielu, ko tau se halo tolu a whakamanatuanga mai aho liongi he lalo langi, he auflaile he whai top kwa mole. Hana e whakalaulahianga mo makatano puleosi. Kua whakamatapatu e aho ia, ke he tupu he maui whakanganga, he tau whiwhine he motu nei. Kua takalanga ne ho hoko atu alo tolu ke taha whakamanatuanga whoki, ne tausai he Officer Commissioner Tukolunga Australia, koe koli hula ue ke whakamanatua ke aho he tau whiwhine he lalolangi, he aho tu loto he whai tapu kwa mole. Pehe e lilifu Commissioner Tukolunga Australia, ko Olivia Pocock, koe aleto he aho ki putoia e lango te tai he tangata hako ia ne takitaki o whisahana, ne lo lahi ku tau whiwhine ne ngā hua whakalataha mo ia, ke he Officer Commissioner Tukolunga Australia. Ko Mr. Sefeti e Joanna mai alofi, ne hako atu whoki a ia mo o moe e tau stanga nei. Whiwhia lahi au ke kaualomo matu whiwhine, whakalahi ka koe au e takitaki e Niue, matakau ni leweki ke tau civil society, matakau ke ke, manako au ke whakakisi ke tu matu whiwhine tuanga Niue. Ai e mo tolu ke langbatai, mo support alo tolu to he to ngahua, mo hamena ni, mo hamena, hangau ke he to ngahua e to matakau ke ke, ka whakalahi ke tu matu whiwhine. Moe kaualoa ka hae tungi mga o nei, awhawhi nei, hawau ke whiwhia o lau matu whiwhine. Tolahi mitaki, whiwhia, aminaki ke pihe tu mau e to aho mai mua, e to mena pihe ke lado matu whiwhine. Kua haka mai tua ki Niue he awhleile he whaitapu kwa male, tae matakau pulotu koli mai i Aotearoa, ke whahoke e whalu a whakakuanga ke lata mo i whalu a tau koli ia, tunge hip-hop mo i koli he tau loto maanga. Tō se lau tolu e pō he tau whakakuanga nei, kamata mai he awhi a mngaho, ke kaina taonga Niue i alofi. Hana ia makatana puleosi mo i tau tala ia. Koe whakakoanga whakamua, ne ka matai he awhiawhi ngofua, he matahola ono he awhiawhi, ke whakakeste whakakoanga koli he tau lot maanga, tutaki atoe me tau koli hip-hop, he awhiawhi ua mangaho, mo e koli angalohi ke whakahikua ki he awhiawhi lotu, me tatangata koli whoki Niue, ko wēna whoki alo tōlu ke whakese mai alo tōlu tau lata matala ke he tau whiua koli he motu nei. Koe whenanga nei halo tōlu, ke whakamanatua ki e taonanga ke tōlu aki he matakau Pacific Ring, ka mata whakamua alo tōlu he motoko Samoa mo Tonga, he mahina Februari. A manakalo tōlu ke tapa e motu nei Niue he awhalaili nei, mai watu ke he atu Cooking Island, pia whoki ke he motoko Fisi. Makatano mai BCN News. Pena hadu tolo tō wala tala tutupu ke lata ia mai pulipo nei, mo ia mo tolo o BCN News, whakawelahi mahaki ko mamata mai, nona whaa, moi monuine po.